Wenda kumenya mohoro megie uteti, unduire witu, na uria bururi uregariura, nyitanira nanie Waithaka wa Mwangi ngikurehera tabarira ya haha niho kwambia mweri 20 wa 10 wa 2016. Tabarira ya haha niho iri kurehagira mohoro makindiriku mena uma na uigiririki. Kuma mucii munene wa Kenya, Nairobi. Cemania nanie Waithaka wa Mwangi tabarira-ini ya haha niho kwambia mweri 20 wa 10 wa 2016.